Guayɛ, kä jɛn video mɛ mɛn bia liŋ thi̱n ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci kumɛ SPLM-IO cɛ rɔɔdɛ rialikä jɛ, ɛn ɣöö bɛ ko̱r bɛ jɛ tɛr kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kɛn wä online TV channel nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä deri notification bell deri jɛ tuany kä deri subscribe. Kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupɛ kä ji̱, kɛ go̱r kɔn wä banɛ ti̱ti̱ bi kɔn ka liŋ gua̱a̱thdan ɛn pay kɛ bɛ rɛy kä jɛ. So, canɛ jɛ liŋ ɛn lɛr ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ jɛ kɛ nhɔk kɔn ɛn ɣöö dee kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kɔn la̱t Nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱dan ɛn ciaŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, Ja̱a̱ŋ kiɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mɛn cɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ dec ni Uganda kɛnɛ juɔ̱ɔ̱r diaal kɔn kɛn kɛ jur. Ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ te na kä cäŋ ɛn juak kä ɣöö mi cɛ kɛn tin kɔn dee mal derɛ ben kɛ jɛ, kɛn kɛ la̱th lɛt ɛn kumɛ Kiir Mayardit. A jɛn ɣöö diɛw kɛ jɛn ɣöö bi ko̱r ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi tuɔɔk rɔɔdɛ. Go̱r nɔ bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn ɛn canɛ ko kɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Dec kumɛ IO cikɛ rɔ̱diɛn rialikä gua̱thnikiɛn diaal ɛn ɣöö bikɛ nyieny kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Dec ni tin te kä Equatoria, dec ni tin te kä Greater Upper Nile, kɛn dec ni diaal lip kɛn gua̱a̱m tɔt, bɛ nyɔk kɛ mi bɛ marɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö kuääriɛn ca yiɛn kä ca jɛ woc gua̱thdɛ ɛ Par Kuol ram kɛl kä kumɛ IO mi la raan malä, ɛnɔ mi te kä transitional government, ɛ kuäär kiɛn it kɔn lat kɛ mal mi ci duer mi di̱t ni jɛn lo̱ŋ cɛ jɛ lat kɛ ɣöö cɛ duer idan ɛ ca lat ɛ Taban Deng Gai cɛ nyɔk kɛ mi nyɔk jɛ kɛ läni rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä jɛn video mɛ, nɛy ti kɔn nɛn kɔn kɛ gua̱a̱th mɛ kɛ ji̱ SPLM-IO, tin te piny General Thok Chol, ɛnɔnɔ, cɛ kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Canɛ mi daanɛ lat kɛnɛ ala, mi lat kɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ canɛ jɛ liŋ, kɛ ta̱a̱ daanɛ lɛt, mi lɛt kɛn rɔ̱diɛn kɛ jɛ mɛn canɛ jɛ mi liŋ kɛɛl. Nɔnɔ. La Ja̱a̱ŋ mɛn lät kɛnɛ, ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ bath. Thil mi dɔ̱diɛn mi lät kɛnɛ. Mi ci kɔn guic kɔn ta̱a̱ da̱a̱n lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ kä Juba. Nɔ ta̱a̱ da̱a̱n ala Nuäär diaal kɔn in te rɛy kä Juba kɛ di a kɔk kiɛ cikɛ thil luɔt kiɛ cikɛ thil lua̱ŋ. Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ lɛt Kiir Mayardit ɛ go̱o̱n ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk. Mëë ca la rɛy wec kä Nasir, mëë ca la rɛy wec kä Loŋcuk kä Ulaŋ kɛnɛ mi lɛr rɔɔdɛ man tämɛ. Wa Kiir cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi lɛt mi ci ɣɔɔdɛ lot mëë ca lat kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ wäl diɔ̱k. Jaathin ɛ lo̱o̱ lɛt jɛn tämɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ Nuääri mi dɔ̱diɛn bi kɛn a lat bi na yi̱k nyieny pa̱ny kɛ ɣöö ba Nuääri ba kɛ gaŋ. So cäŋ ci Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ cul kɛ ji̱ Uganda, bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi Nuäär buɔrɛ gaŋ by any means. Kɛ ɣöö Nuääri ta̱a̱ nan tëëkɛ yɛn wi̱n ɣöö Nuääri thilɛ kɛ luɔt mi kɔn guickɛ. So ci dec SPLM-IO kɛ li̱w ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ mat guänikiɛn diaal kɛ ɣöö bi kɛn nyieny kɛ jɛn kumɛ ja̱a̱n ɛn ɛmɔ. Mɛni mi cɛ mal cɛ jɛ nhɔk. Na dulä kä luac cɛ lɛ dual lo̱ŋ. Ɛ jɛn ɛn tuɔɔk inɔnɔ. Palɛ ruacni kɛ ciö Nuɛri ɛ jɛn ɛn daanɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. So mɛn ithin ɛ jɛn ɛmɔ mi liŋ kɔn ɛmɔ ala dec ni Nuɛri diaal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci nɛy diaal cik weŋkiɛn lɛp ɛn ni politician in kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Mi ti ram mi nɛn yɛn ɛ lo̱c ci the fact ram mi ci te dhɔrdan ti Nuɛri ti thi̱n ram mi te kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ lo̱c ca mi̱i̱n ni jɛ thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dɛr ben dhɔrdan ti Nuɛri thi̱n kɛ jɛ. Nɛy ti kɔn juɔ̱r kɛ politician tin kɔn tin cia bi dhɔr Nuɛri ban mi ram mi mɔ ŋäc mɛ naan lɛt Kiir Mayardit ɛ jɛn mi nɛn yɛn mɛn tämɛ ɛ yɛn nɛy kɔn tin bum ni kɛn tin te rɛy kumɛ kä yɛn ɛ kɛ ku Nuɛri kɔ̱kiɛn ku lɛ use kɛ bikɛ Nuɛri bikɛ nyieny kɛ Nuɛri. Ɛnɔ so ala power Nuɛri jathin but tëëk nɛy ti ca jɛ bay ti ci ŋäc ɛn ɣöö Nuɛri mi jɛ rɔɔdɔ mat ɛn ɣöö dee kɛ tekɛ buɔ̱m. So jɛn mi nɛn yɛn kä video mɛ mi nɛn yɛn mɛ kɛ ji̱ SPLM-IO General Thok Chol ɛ jɛn ram daanɔ ti kɛ dee nɛn yɛn kɛ ti a cuk yɛn mat kɛn general kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ba mɛn daanɔ ɛn ba lat ba jɛ liŋ kɛɛl kiɛ bi na jal kɛɛl. So kɛ ɛn juak ɛmɛ ɛ jɛn ti na kä min juak. Okay, ti Nuɛri kä ciök ɛn juak. Mi wee te mi wä tuɔɔk kä Dak Riek Machar jɛn ɣöö South Sudan bia nɛn ɛn ɣöö bɛ dak by any mean. So ɛn ja̱a̱ŋ nɛn yɛn mɔ ni ɣöö tekɛ buɔ̱m kɛ ji̱ Uganda bia nɛn ɣöö thilɛ mi bi rɔɔdɛ luɔth thi̱n. Kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal kɔn gui̱i̱n kɛ gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ rɔ̱diɛn tɛn kɛn diaal against Kiir Mayardit, including Kiir Mayardit nɛɛkɛ tin kɔn cual i̱ ja̱a̱ŋ kä ti kɔ̱kiɛn kɔn bä ci kɛn ɛ bi nhɔk. Jɛ tämɛn puɔ̱ny ni Kiir Mayardit wee mi rial rɔɔdɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kuäär dee yɛ transfer dee jɛ ka̱m Bol Mel. But ŋotdɛ kɛnɛ bɛ lat ni mɛ ni mi cɛ dieny mi di̱t cɛ kɔn naŋ ro̱o̱l Nuɛri ba ko̱r ba yɛ ku lo̱ tuɔk ɛlɔ̱ŋ a bi ni diaal bikɛ get involved bɛ rɔɔdɛ cu woc bɛ kuäär bɛ cu ka̱m Bol Mel. Kɛ jɛn dak South Sudan ɛn ɛmɔ. Ɛn bia tek mal ban jɛ murdiɛn, bye bye.